Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Premie Minis finn lans Afrikstri, enn platform pou trouv bann fon pou bann proze dan Lafrik, enn laksan partikilie dan lanvironnman. Sa platform la finn gagn 2 miliar dolar amerikin. Zwe de zil de Losean Indien, ou pou kapav swiv tou seki pase Madagaskar gras a enn lakor ant MBC ek Minister Spor. Nou pou donn ou osi bann dernie nouvel lor bann atlet. 15em some BRICS pe koumanse demin, mardi 22 out 2023, dan Lafrik di Sid. BRICS se enn blok pei konpoze Brezil, Larisi, Lind, Lasinn e Lafrik di Sid. Ek deor, Lepap Franswa demann priye pou pep Nizer ki pe fer fas a bann sitiasion katastrofik. Nag Panchami, li enn fet tradisionel selebre prinsipalman dan Lind ek dan Nepal an loner bondie Nag. Se enn lokazion ki reflet profon interrelasion ant lakiltir, larelizion ek lanatir. Li osi enn selebrasion pwisans interyer Kundalini. Le Nag Panchami mark osi koumansman zenn Ganesh Chaturthi ki pou selebre le 20 septam prosin. Le kontinan afrikin ena boukou oportinite, me fer fas a enn mank resours, finansman pou so devlopman dirab. E pou reisi atenn lobzektif ver disi 2030, bizin enn investisman 350 miliar dolar amerikin. Le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn lans platform Afrikstri azordi, ki viz rekeyir bann fon pou bann proze devlopman dan larezion. Are you looking to raise capital through debt, equity? Afrinex Exchange ti lanse an oktob 2021. Li pe fransi asterla enn nouvo letap ek pe propilse Moris kouma enn sant finansie fiab, robis ek dinamik. Afrikstri finn lanse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Se enn platform ki dote avek teknolozi de pwint. Li viz a permet bann investiser dekouver marse. Bann investiser ek bann devloper bann proze, zot pou zwenn. Devlopman dirab, li met mo sa platform la avek enn ribrik Afrix Green. Bann premie investiser finn deza donn zot fon, Earth Nest ek Expert Nest, pou bann fon totalizan 2 miliar dolar amerikin. We are proud that Afrinex has chosen Mauritius as its base location. This bears testimony to the trust that investors have in our jurisdiction. Africa represents a land of opportunities, but it has an urgent need for funding. Based on a study conducted by Capital Economics in 2021, Africa needs around 350 billion US dollars to meet its sustainable objectives. We are also aware that India today has an emerging number of wealthy families who are looking for opportunities to invest in impactful projects. I am convinced that Afrinex can play a pivotal role in paving the India-Africa corridor. Depi ki Lenn ek Moris finn finaliz lakor SECPA, Lenn li figir parmi top 5 bann investiser dan Lafrik, ek 90% bann tranzaksion komersial finn deroule an pasan par Moris. India signed its first preferential trade agreement in Africa with Mauritius about two and a half years ago. Lind finn sel so premie lakor komersial an Afrik avek Moris anviron 2 an de sela, lakor SECPA. Non selman pou ranfors langazman komersial ant Moris ek Lind, me osi pou fer de Moris enn destinasion for dan Lafrik pou komers ek linvestisman indien. Plizier ant zot kone ki Lind li parmi top 5 de pli gro investiser dan Lafrik. And has invested over 75 billion US dollars into this continent. But many of you may not know that over 90% of India's 75 billion US dollar investment into Africa has been routed through one single country, Mauritius. Afrikstri se enn platform fitiris ki respekte lanvironnman. Li ena kom twal de fon bann relasion indo-morisienn ki bien solid. So rol se osi pou sanz finansman dan Lafrik ek redefinir zestion bann resours finansie. 15em some BRICS pe koumanse demin dan Sandton, dan Afrik di Sid. BRICS se enn blok pei kouma Brezil, Larisi, Lind, Lasinn e Lafrik di Sid. Banlie Johannesburg pe met limier lor sa some la. Se trwaziem fwa ki sa pe organize dan Lafrik di Sid depi so lintegrasion a BRICS. Leprezidan sidafrikin, Cyril Ramaphosa, finn soulign linportans sa levennman la. Se dan sant konvansion Sandton ki 15em some BRICS pou fer. A mwins ki 24 er kou danvwa sa some la, bann otorite sidafrikenn pe met ladernier me a bann preparatif pou akeyir bann sef deta ek gouvernman ki pou fer deplasman a linvitasion prezidan Lafrik di Sid, Cyril Ramaphosa. Enn karantenn dirizan Lafrik ek Sid global e bann reprezantan gouvernman ek organizasion internasional, zot anefe invite pou partisip dan dialog BRICS Afrik ek BRICS Plus. BRICS Afrik ek BRICS Plus, organize an marz sa some la, se de inisiativ konsakre a ranforsman partenaria mitielman benefik ant bann BRICS ek Lafrik pou krwasans, devlopman, lape ek miltilateralism inklizif e pou konstriksion enn partenaria mitielman benefik ant bann BRICS ek Lesid dan enn mond miltipoler. Sekirite ek kontrol finn donk ranforse isi a Sandton, banlie Johannesburg, bann prinsipal semin finn interdi a lasirkilasion. Se donk premie some an prezansiel bann BRICS depi pandemi COVID-19 ek trwaziem ki organize par Lafrik di Sid. BRICS makes up Bann some BRICS touzour spesial parski toudabor, zot reini bann lider sink pei ki reprezant apepre 3,2 miliar dimoun dan lemond. Nou krwar osi dan enn sistem miltilateral, gouverne de manier efikas, kot tou bann nasion dan lemond konsidere kom egal. Bann lider BRICS, notaman leprezidan di Brezil, Inácio Lula da Silva, Premie Minis Grande Péninsule, Narendra Modi, prezidan sinwa Xi Jinping pou fer ledeplasman a Sandton, alor ki prezidan ris Vladimir Poutine pou intervenir an viziokonferans. Tem sa some la, se BRICS ek Lafrik, partenaria pou enn krwasans mitielman akselere, enn devlopman dirab e enn miltilateralism inklizif. Plis ki enn milie reprezantan bann media internasional finn akredite pou sa some la. Enn MOU finn signe ant la MBC ek Minister Lotonomizasion bann Zenn, ek Spor ek Lwazir, enn lakor dan kad bann prosin Zwe Dezil de Losean Indien. Sa lakor la konsern retransmision bann zwe dan televizion ek bann platform MBC pou permet a bann Morisien viv bann performans nou bann atlet. Kouma sak edision, bann telespektater kapav ankor enn fwa swiv bann Zwe Dezil Losean Indien lor MBC 11 ek bann diferan platform MBC. Enn lakor finn signe a set efe ant Minister Otonomizasion de Zenn, Spor ek Lwazir ek Direksion Zeneral MBC sa lindi la. Enn lakor ki port lor retransmision bann zwe lor bann antenn de la stasion de radio-televizion nasional. Lide se ki, kouma mo dir, si nou pa pe kapav bouze, be nou fer le zwe vinn dan nou lakaz atraver latelevizion nasional. E sertennman, sa pou aport, biensir, enn bonn vibrasion pou nou bann atlet ki pou laba, ki pou al defann le kouler de la Repiblik de Moris. Donk nou espere ki sa pou kre laferver toutotour e ki lefami pou reini, parey kouma kan ena bann gran evennman sportif. Azordi, sa signatir MOU la, se konkretizasion partenaria ant la MBC e le Minister Lazenes e Spor, kot permet la MBC donn nou bann mwayin neseser pou nou kapav asir enn kouvertir. MBC finn met tou bann mwayin teknik ek resours imenn posib afin ki menn a bon por kouvertir Zwe Dezil Losean Indien. Plizier zer konteni, ikonpri bann direk pou propoze a bann telespektater depi 25 out ziska 3 septam. Seremoni ouvertir li prevwar vandredi apremidi. Anou mark enn poz piblisite. Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel, an kolaborasion avek Minister Kolektivite Lokal ek National Art Gallery, pe invit zot vinn dekouver Moris lepok lontan, atraver enn expozision lor tem Vintage Photography, di 19 ziska le 25 out 2023, dan lasal expozision Caudan Art Centre, The Basement. Vinn viv zot prop lexperyans dan lemond di pase pou redekouver nou pei. Lexpozision pou deroul di 19 ziska le 25 out 2023, 9 er ziska 21 er, samdi, dimans ek zour lasemenn. Vinn an fami ek kamarad pou viv enn experyans exsepsionel. Lantre gratis. Azordi, premie zour Monsegner Jean-Michael Durhône kouma evek Port-Louis, akot linn zwenn bann manm so kiri diosezin dan levese azordi. Zot inn pas an revi kalandriye aktivite ek seki pe atann zot. Anou al zwenn li. 24 er apre seremoni ordinasion, nouvo levek finn reyinir so bann pros kolaborater dan levese zordi. Fais de moi ce que tu voudras. Finn ena enn lapriyer avan premie reynion Monsegner Jean-Michael Durhône avek so bann kolaborater, notaman viker zeneral ek bann viker episkopal. Nou gagn tan de travay pou tou seki konsern lefinans. La, mo zwenn lekip ki nou apel lakiri, setadir avek ki mo pou partaz bann responsabilite. Lazanda, se ki nou reget an revi bann, kouma dir, noumem, kouma nou pou fonksione, bann dat, kalandriye, azanda, epi biensir, bann nominasion ki ena pou fer. Seremoni ordinasion dan Marie-Reine de la Paix yer finn deroul an kominion avek plizier milie fidel, enn konsekrasion marke par ferver ek lemosion. À vous mettre debout. Boukou de zwa, boukou de pe, epi boukou, mo santi mwa bien porte, souteni alafwa, kouma dir, par bann katolik, me alafwa par bann lezot frer ek ser dezot relizion osi, dot kominote. Alor sa donn mwa enn kouraz, lafors pou viv sa mision la. Nouvo levek pou prezid lames Sin Lwi lafin sa semenn la dan katedral ki finn fek renove. O kotidien, bann lazourne Monsegner Durhône pou osi ritme par bann rankont. Sak evek inpe diferan. Nou sakenn ena so fason det, me nou tou nou lazourne koumans par enn tan de priyer, dabor priye, pran letan selebre lames. E answit apre, nou ena bann rankont isi, avek, swa an group, an ekip, ou defwa, enn levek, li zwenn bann dimoun personelman, ki bizin vinn zwenn avek li, koz avek li, diferan group, ledikasion, sosial, bon, swa osi bann otorite sivil ki nou zwenn. Par ayer, levek Port-Louis pe prepar li pou prezid enn lames samdi dan so ansien parwas dan Notre-Dame du Refuge ek Sainte-Famille. Enn total 24 miliar de roupi, se montan bann reset ki'nn realize pou premie 6 mwa de lane 2023 par bann antrepriz oriante ver lexportasion, seki reprezant enn os 2,4% konpare a bann sif diran mem peryod. Minis Soomilduth Bholah finn reyinir lapres pou koz sa. Bizin kone ki Lafrik di Sid nou premie destinasion dexportasion apre ena Lafrans, Langleter ek Lamerik. De zanvie a zin 2023, reset ki finn realize par bann lantrepriz oriante ver lexportasion ti sifre a 24 miliar roupi, setadir enn lezer os de 2,4% par rapor a mem peryod an 2022. Sa bann sif la finn revele par minis Soomilduth Bholah azordi. An seki konsern bann sou-sekter, finn not enn bes zeneral. IMF, dan so World Economic Outlook de zilye 2023, lemwa dernie, li finn fer resortir ki lakrwasans, li prozete a 3,0% pou 2023, global, kan nou konpar li avek 3,5% de 2022. E donk, seki nou pe fer azordi, nou pe investir pou lavenir. Pou ki nou res touzour, nou ankor enn preferred sourcing market pou bann aster. E kouma zot kone, Lil Moris pe plis al ver le middle to high-end product. Lafrik di Sid, li res prinsipal marse exportasion pou Moris, swivi de Lafrans, Rwayom Ini ek Etazini. Minis finn rapel bann diferan plan ded ki finn met an plas par gouvernman a lintansion bann antrepriz exportatris. Parmi, ena Freight Rebate Scheme, sou lekel inpe plis ki 126 milion roupi finn debourse de 2014 a zilye 2023 a lintansion de 97 benefisier, ek Support for Trade Promotion and Marketing Scheme, de 2016 a zilye 2023, plis ki 1 miliar roupi finn aloue a 736 benefisier. E lor de sa konferans de pres la, minis Soomilduth Bholah finn fer bann retonbe de so mision dan Washington ek Las Vegas resaman, dan kad lexpirasion AGOA an septam 2025. Bann diskision, li dir, finn axe sirtou lor lasansion Moris o sey reveni eleve. Anou koz enn paz zidisier. Jérémy Désiré, dit Nono, inplike dan trafik ladrog ant Moris ek La Réunion, finn konparet devan tribinal Saint-Denis vandredi dernie. De zour so extradision, li'nn inform tribinal ki li swet et rezize, li pou gagn so repons tribinal dan pa lontan. Bann mosion depoze par minis Maneesh Gobin ek PPS Rajana Dhalia pou konteste private prosecution de Vivek Pursun a zot, finn apele an Kour Siprem azordi gramatin. Reprezantan biro DPP finn demann obtenir bann dokiman an posesion Vivek Pursun avan pronons so pozision dan sa zafer la. Bann avoka finn angaz zot fourni bann dokiman lakour, sa kes la pou de nouvo apele le 4 septam prosin an Kour Siprem. Ameenah Gurib-Fakim, ex-prezidan Larepiblik, swet gagn rekour Conseil Privé du Roi. Sa move la fer swit a reze so demann judicial review par Lakour Siprem konsernan bann konklizion rapor komision danket. Sa zafer la pou de nouvo apele an kour le 4 septam. E depar bien tris Krishnawati Seeraj, azordi gramatin, so lanterman finn ena lie sirkonstans Saint-Pierre. Lekor de sa abitan de Petit Verger la ti dekouver Montagne Lepousse di kote Dauguet. Sa parti vilaz Petit Verger la inn perdi so trankilite depi enn dizenn zour avek disparision Krishnawati Seeraj, 61 an. So lekor inn finalman dekouver dimans matin pre kot Montagne Lepousse. Sa lindi la ti ena so bann fineray, enn dernie adie dan krematorium sirkonstans Saint-Pierre. Krishnawati Seeraj ti konsidere kouma enn madam exanpler selon so misie. E mo madam, mo'nn perdi li, me touzour, touzour li res dan mo leker. E li, so lam osi, li repoz anpe. Li ti kontan al montagn, li ale. Kone dan landrwa, se enn, vreman exanpler. Wi, exanpler. Si ou ena lanterman, kan dimoun vinn siport sa. Me touzour, mo remersie tou bann dimoun ki ed mwa dan sa moman difisil la. Mo remersie zot ankor enn fwa. Donk, mo remersie, pa ase remersie. Piblik, lapolis e gouvernman osi, rann mwa gran, gran servis. Adie emouvan, so bann pros, kamarad ek bann vwazin inn rann li enn dernie omaz. Gro pert pou lafami. Li mem la pli aze de lafami, se ti enn pilie ki ti kontan zot tou. E at least nou gagn, nou rekiper lekor pou nou kapav fer so bann dernie ritiel ki nou bizin fer e ki li al kot li bizin ale, nou ekler so semin. E nou remersie osi lotorite, lapolis ki'nn la depi le premie zour. Krishnawati Seeraj pou res dan bann memwar ek dan bann leker kouma enn madam, enn mama ek enn granmer ki zot tou ti kontan. Anou ouver enn paz internasional. Apre lapriyer Lanzelis yer, plas Saint-Pierre, Lepap François finn exprim so inkietid fas a sitiasion ki dan Niger apre le koudeta di 26 zilye, finn invit lemond osi priye pou lape dan sa pei la. Nouvel letan, enn divan leze soufle lor nou rezion, pou ena bo tan demin swar. Tanperatir li pou varye ant 15 degre Celsius a 17 degre Celsius lor plato santral ek 19 a 21 lor lakot. Letan pou relativman zoli demin, lamer pou azite andeor resif avek bann oul sekter sid 2 met. Mare bas 3h33 ek 15h34, ek mare ot 21h34 ek 9h21. Soley, li pou leve 6h26. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.